Carlos! ¡Déjame dormir, mierda! ¡Juan Carlos! ¡Juan Carlos! ¡Cállate, mierda, que no puedo dormir! ¡Juan Carlos! Juan Carlos, ¿vos qué estás haciendo? Juan Carlos, esto es inhumano. No puedo dormir, Juan Carlos, ¿podés? Juan Carlos, ¿podés parar, mierda? ¡Ay, Juan Carlos, pará, por favor! ¡No puedo dormir, Juan Carlos! ¡Ay, no, te juro que me cansaste! ¡Ay, mierda! Con esto sí va a parar. ¿Y ahora te puedo hablar? ¡Para, Juan Carlos! ¡Para, por favor! ¡Basta! ¡Quiero dormir! 6 hojas y media después. Buen día, gordita. ¿Cómo dormiste?